Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. To u mnie nie bywa. Z niczego można zrobić beczkę piwa. Jak olej w głowie masz, należy tylko znaleźć dryk, to znaczy jak podejść, zahaczyć. Na oko się wydaje wykluczone, że to stracony czas. A u mnie siup, a u mnie cyk. Proszę zauważyć, zrobione w mig. Bo u mnie siup i raz i dwa. I to, co człowiek chciał, to zaraz ma.